Ma fatti fare le foto, non mi mordere, no, no, non lo rompere! Sì, quando li mettiamo ai cuccioli fanno sempre una brutta fine. Non ci pensare, mettiti in posa, dai vieni qua, dove stai, mettiti in posa, e brava così, ferma ferma, guarda di là, non ti muovere da qua, mamma mia, mamma mia, stai in grado di prendo perché non so se va... Che monella! Ah! Che monella! Mamma mia, che monella! Ah! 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 Oh my God! Ah! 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 Ah!